friends nana nadi oddo khoi nai bufang thotma khaja ses hello friends tini ani blog video ketal video lam sogo norokno hingke guys tini ang tabukno labarai pai drop kang tini video ma khlaima ke norok ni buskango abo tam honoi sanai sini borok buni labar bagan musuk khao buni labar bagan musuk digra roisaro musuk phiogiru kesung labar anai rok kangke hanche keri tui sung o labar raunai isimisa iskrep rok khaiken kesung obo bana hati somoso ka labar rakhang ka tai sung ta kuno onyo samu khlaimia han bagi friends tini ang obono kasya norok thano video tubi ma phayo norok ni musorok botong kangke norok labar rai tongo sin borok hanche keri bigra labar rai ang ka tai kuno income keri labar anai rong kangke hingka friends han bagi nang tini norok thani koine musungo kebo buni labar bagano musuk digra tarti kebo buni labar bagano musuk phiogita sarti ang asokno nong thaniwo koyo ka je jara labar bufang bura rai tongui dut ma yangai to khake norok by tax pai phuli hingka norok bosor ekbar so phuljangnai abo bosor ekbar phulkangkano norok 2 bosor hai dut manai ka norok phuldi phului tini phului nai sakani norok pai phulna musuk khangka pai phuldi agortala o mano ke sakani je rama jagabo channel o aro je dut kasar mani a je aro srabjak abono khibi huinai norok brush bai kaham ka phulirdi phului 3 din rok bathak di 3 din bathak mani porebo norok radi norok obosoi norok mala pungui dut manai asuna hello guys kanai nadi oro soban joni musuk dega ani labar bakno ses khlaikirka nainadi ses dut nui khipka ses ke friends ora sir labar dut kupulung ngitangmani labar malawo sapang krekha kanai nadi bokrok letre petrang thangka friends kanai nadi oddo khoi nai bufang thotma khaja ses hey hey hingka friends dunia o omsakano tongani kosto omsakano tongani bejar dunia o borok ni bakha asuk kaham kori kha sottono sap chlaijabi noston khumaka ses orobo nahari ekdom laba raibo raya hai asukai nosto khoi tongbai khana hari tam khainai dunia ses labar mala kalai saklai rik nanya ji friends nanya ji musuk hoba keno je musuk nang robo norok buni labar bagan rok musuk rokta digra rodi friends sungsini borok obani kisimi sasung ralai income khlainai sim nok nukhung poribar sung cholima tung friends hani bagi norok je jani je musuk tongmani norok labar bagan bai kisa rama jagabo kaima katalo phanang thung norok musuk kisa hasal ka khadi friends hani bagang sini tipra saluk rokna ang asukno ani khabai ke poimung narako ke friends ani labar nugan samong ke kogining khana friends norok sageman obong kangke kodini norok sari friends obong ke labar obo tabuk
kos asuk phate ya nani di kos asuk phate ya friend nani di khachingo norok nangju musuk phunuk mani oro ses orobo nani di kuchuk rikha malao ke friends obrok kha 2 din nimang obrok miye rawi tini ramani ang to dud bothunya ba friends kona nagi ses orobo kaisa ses musurok non khelabar bagano digra roi kalango friends norok যদি সিংহ লাবার দুধ ফাইয়াঙে তখন নংনি লাবার দুধ ফাইয়াঙে তখনকে নরক নাং কাইসা সাওনো নরক আবো পাই ফুলদি কেন নরক